Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma n tṣebḥit n wass-agi n ttlata, 27 yennayer 2026, anda ad d-nawi kan akka kra n yisallen xfifen ɣef wayen i d-yellan tṣebḥit-agi, i d-yellan deg yiḍ, wi zemren diɣen ad d-ilin, surtout la météo n wass-agi-nni. Donc, lmezwir ad d-nawi ɣef la revue de presse, akka tettwalim dagi d aɣmis Compétition, ur d-yewwi ara grand chose, yewwi-d ɣef, à la une, yenna-d Boudebouz atan yuɣal-d d apatron, akka t-id-tettwalim dihina. Donc, Boudebouz d apatron, akka i t-id-xedmen, le titre i d-xedmen deg uɣmis Compétition. Ad t-id-nsemɣer cwiya bac ad t-id-twalim. Voilà, Boudebouz yuɣal-d d apatron, yuɣal-d d apatron. Voilà. Donc, ad nuɣal tura ar temdint n Tizi Uzzu. I tṣebḥit akka tettwalim, i tṣebḥit akkin d iṭij, akka tura d iṭij, akka tt-id-tettwalim. I lweqt akkin-nni, attan d 10 ɣir 25 dqayeq, d iṭij, ama di Rǧawna, ama i la Haute Ville, ama i tlemmast n temdint, Jardin Square du 1er Novembre, i tettwalim akka dagi-nni. Mazal ur d-yuli ara mliḥ akk yiṭij, bac ad twalim la ville, la grande rue, atan ttɛeddayent tkeryas. Donc, atan d iṭij i teswiɛt-agi. D acu kan, yetteddu-d ugeffur, ad yuɣal ugeffur, ad yuɣal ugeffur deg yiḍ akkin-nni ɣef 7 n yiḍ, arma d azekka ɣef 7 n ṣṣbeḥ, aṭas ugeffur ara d-yewten d akkin-nni i Tizi Uzzu. Ad d-yewwet akken ad d-yewwet i lwilayat nniḍen, yeɛni, wakken ilaq ad t-id-nini. Uqbel ad nkemmel, ad d-nawi amek akkit ara ikemmel ugeffur akkin-nni. Teffeɣ-d lexbar akkin ṣṣebḥit akkin-nni, waḥed n ssaɛa akkin-nni tura, sɣur la page n tɣiwant n Buzgan i d-yeqqaren belli inehharen yettawin abrid Iɛeẓẓugen, yettawin yettarran abrid Iɛeẓẓugen, axir ur ttɛeddayen ara deg ubrid n wasif Userdun, xaṭer ɣellin-d yeẓra yiwet tama n ubrid akkin-nni. Donc, axir ad awin abrid Uzaɣar, u ad ruḥen, ad awin abrid Uzaɣar, ad ruḥen sina yaxir, c'est plus sûr. Voilà, donc c'est lḥala, ubrid akkin-nni, yella wanda tɛelleq, anda ɣellin-d yeẓra ɣer ubrid, donc yezmer ad ḍru yiwen ubrid, yegra-d même s lmuta deg ubrid akkin-nni. Donc, ḥadrut, axir ad tawim abrid nniḍen. Deg wayen yeɛnan, bien sûr, toujours, amek i s-qqaren, yeffeɣ-d lexbar-agi diɣenni s ttawil n internet, dagini d Tiaret, Tiaret Plus i d-yewwin lexbar-agi-nni, i d-yennan belli ad d-yuɣal ugeffur, wa ad d-yili ubeḥri ijehden diɣenni di kra n lwilayat, gar-asen tin n Tizi Uzzu akked Tiaret, bien sûr, d la page n Tiaret-agi-nni. Donc, ad yili di Tiaret, Tizi Uzzu, Bwira, Blida, Tipaza, Ɛin Defla, Tisemsilt, Cclef, Mustɣanem, Ɣlizan, Maskara. Donc ad yewwet mliḥ ugeffur, akka i t-id-tewwi la page-agi-nni, ɛla ḥsab-is, ssrabes yettabaɛen tagnawt, lḥala n tegnawt i d-yewwin ayakini. Donc, ass-agi-nni n wass n ttlata ɣef 7 n tmeddit d asawen ara d-yuɣal surtout ugeffur-agi-nni. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nernu kra isallen nniḍen, ma tebɣam ad asen-id-teslem. Tanemmirt. yesseḥzanen di tṣebḥit-akini, tewwi-t-id la page officielle n la direction de la culture n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yeqqaren belli Mass Ahmed Beǧawi, réalisateur de cinéma et producteur, yellan yettɛedday-d, bien sûr, di tiliẓri, ixeddem yiwet l'émission yettwassnen, d yiwen diɣenni ifehmen mliḥ timsal n ssinima, yewweḍ leɛfu Rebbi ɛla ḥsab akka i t-id-tewwi la direction de la culture et des arts de la wilaya n Tizi Uzzu. Waḥed 26 dqayeq-agi uqbel di la page-ines, u bien sûr, ilmend n waya, la direction-agi tɛezza tawacult-is, ad t-iṛḥem Rebbi, Mass Ahmed Beǧawi, mlaleɣ-t-id yiwen ubrid, mesteqsa akkagi, asmi xeddmeɣ di l'agence APS, ad t-iṛḥem Rebbi, d argaz lɛali, c'est un homme de culture, bien sûr, ad t-iṛḥem Rebbi. Donc, d ayen iḥeznen, acḥal ayagi, ɛla kulli ḥal, ur d-yettbin ara deg winat, balak imi ad yili yuḍen neɣ amek, atan ihi yewweḍ leɛfu Rebbi d leḥzen, ad t-iṛḥem Rebbi. Nettkemmil, nernu ciṭuḥ kra n ddqayeq yid-wen, ma tebɣam ad teslem i yisallen i d-wwiɣ. Tanemmirt. Ilaq kan ad teẓrem belli yir lḥala n tegnawt tegla-d s waṭas iɣeblan di tmura nniḍen, di tmurt n Marikan, par exemple, azal n 21 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi i lweqt ideg trisiti tkupi i kter n 800000 n yexxamen. 800000 n yexxamen, multiplié wid yellan akk deg-s. Donc, voilà, aɣbel-akini n tegnawt mačči ɣur-neɣ kan i d-ittili. Donc, di Marikan, azal akka t-id-wwin di yiwet la page, yiwet n tiliẓri, 21 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. Lexbar-akini yeffeɣ-d waḥed 9 swayeɛ-akini, balak yerna encore plus ar d asawen, mais voilà, déjà 21 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, 800000 n yexxamen tkupi fell-asen trisiti. Voilà, tanemmirt. Nusa-d s lexbarat yeɛnan adal n ddabex uḍar, i d-yeqqaren belli Ben Cixa, asleɣmay n l'USMA, ad yili dayen yettaxer di l'USMA, dayen i d-wwint aṭas les pages, donc Ben Cixa ad yili yettaxer di l'USMA, d acu mazal ur yestenya ara afsax lɛeqd-is, ma yestenya-t ara d-ibin ma dɣa dayen yettaxer neɣ mazal ad d-yuɣal. Lmuhim, annoncer-d la démission-ines, ad yili netta s yiman-is annoncer-d la démission. Donc, Ben Cixa atan yefsex lɛeqd-is, lweqt ideg l'USMA pourtant atan di la Coupe de la CAF, atan tettaẓ ar zdat xir trebbuyaɛ nniḍen. Akken teẓram, Lmuludya n Lezzayer texṣer timlilit-ines dihna, Rwanda terza akkenni. La JSK diɣen mal classée, la quatrième place, ma d l'USMA attan ça va, tewwi-d iman-is. Donc Ben Cixa ad yili yedémissionner, ad yettixer di l'USMA. Akka ihi, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.